Olu lusasazo ngqo lweendaba kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo eziphambili. He has been served with documents to take leave while the processes are underway. Usekela umkomishinala wezepolisa uNjengele Shadrack Sibiya ubekwe kwikhefu elikhethekileyo kulandela izityholo ezibekwe nguNjengele Mkhwanazi kwiveki ephelileyo. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Usekela umkomishinala wamapolisa uNjengele Shadrack Sibiya ubekwe kwikhefu elikhethekileyo okukungqinisiswe ngumkomishinala jikelele wamapolisa uNjengele Fani Masemula eThekwini namhlanje okukulandela izityholo zeveki ephelileyo ezibangele isankxo ezenziwe ngumkomishinala wezepolisa waKwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi nezityholo kaSibiya nomphathiswa wezepolisa uSenzo Mchunu ngokubandakanyeka kwiqela lezikrelemnqa ezinobuchule. Kulingcindezi kumengameli wezwe ukuba athathe isinqumo kulandela izinsolo esenziwe umkhuzi wamaphoyisa esifundazweni uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. Ngesonto umengameli umemezele ukuthi ungqongqoshe wamaphoyisa umnumzana uSenzo Mchunu uzokunikwa ikhefu ngesikhathi kusaphenywa izinsolo ezibhekiswe kuyena. Namhlanje ke ukhomishana wamaphoyisa kuzwelonke uGeneral Fani Masemula naye uthathe isinqumo ngephini lakhe uLieutenant General Shadrack Sibiya. He has been served with documents to take leave while the processes are underway. We don't normally like to discuss details of our departmental processes, but yes, I see on the news that it is indicated that he says he has been, yes indeed, he has been served today to stay home while other processes are unfolding. Kusenjalo izinkumbi zabantu zigcwale umgwaqo eThekwini zizokalisa ukweseka uMkhwanazi. Izinhlangano zomphakathi kanye namaqembu ezombusazwe akhuluma ngazwilinye ukuba akayekwe enze umsebenzi wakhe uMkhwanazi. General Mkhwanazi ngendlela ayiveze ngakhona ukuthi uyimisele ngokusebenzela umphakathi. So iyona ke indlela eyenza ukuthi sisukume somphakathi sibuye sizomsupporta. We had commission inquiries for Zondo. We had commission of inquiries for Palapala. Nothing came of it. Nobody was arrested, nobody was prosecuted. So we are saying this is not a time for commission, this is a time to act. This is a time as a president to take a stance and clean his government of all the corrupt officials. uMasemula uzokudlulisela ke uhlu lwezikhalo kumengameli wezwe nokulindeleke ukuthi aphendule zingakapheli izinsuku eziyishumi-4. NginguSimphiwe Emakhanya kwezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Nanjengoko kuthendi izityholo zokubandakanyeka kwamagosa ezomthetho kwizenzo zolwaphulo-mthetho kweli, abahlali bakwilali ezikumda uMzantsi Afrika neZimbabwe bamemelela ukuba kuthathwa amanyathelo ngakwabo banezenzo ezitengqileyo. Amapolisa aliqela abanjiwe yabekwa amatyala ohlukeneyo kule ngingqi kule minyaka egqithileyo. Elithela shukumisa abemi beli nalapho amapolisa amathandathu esitisa amapolisa iChamuthumbu ngaphandle kwaseMusina ebanjelwe izityholo zokuncedisa onqevu abathubelezisa icuba lomgunyathi. La madodana abasetyhini enkonzo yesipolisa kutyholwa ukuba bafunjathiswa ukuba bavulele indlela ezizigilamkhuba. Kulandela uphando olunzulu olwaqalwa emva kwezikhalazo zabahlali, lamapolisa abanjwa ke liphiko lesipolisa neliqubisana neemeko ezinobuzaza kwiphondo laseLimpopo. Ityala labutshanje kubanjwe umpondo zihlanjiwe wepolisa nekutyholwa ukuba ungungqondo-ngqondo weqela lonqevu nabuqoqodisa imoto kwingingqi yesithoyando. Maybe their salaries are not enough, and if they get an increase, they might stop accepting bribes and protecting criminals for financial gain. I-agente ejongene nolawulo lwendlela i-Road Traffic Management Corporation ithi ngama-82 amapolisa endlela abanjelwe urhwaphilizo kwiphondo laseLimpopo. Eminye imibutho yoluntu ithi amapolisa enza izenzo ezigwenxa mawagxothwe emsebenzini. We are very much disturbed as a community business forum against crime. We can't fight crime together with the police. The very same police who are supposed to fight crime, they involved in the crime. Uphando olwenziwe i-Human Sciences Research Council luthi kwehle ngomyinge we-22% ukuthenjwa kwamapolisa ngabemi beli.
Lo ayanda amatyala abahlali abasasela umthetho ezandleni zabo ngelithi amapolisa awawenzi umsebenzi wawo. Abasemagunyeni kwiphondo iMpuma Koloni baqubisana nomngeni wamabhoma angekho mthethweni kweliphondo nalapho basindise abakhwetha basibhozo eSajonisi. Kubanjwe ingcibe eziselula ezisixhenxe nabanye abazali babakhwetha abangaphansi kweminyaka efanelekileyo yokwaluswa. Eliphondo sele libhalise ukusweleka kwamakhwenkwe amathandathu oko kwaqala ixesha lolwaluko lobusika. Lendlela inzima ngamahlandi nyoka phakathi kwelona hlathi linzulu kakhulu. Ikwayinkampu yomkhosi ukhuselo welizwe loMzantsi Afrika apha kukhangelwa amabhoma angekho semthethweni. Le forum izama ukusindisa imiphefumlo yabantwana oluqoqo lube impumelelo. Abantwana basibhozo beneminyaka ngaphakathi kwe-12 ukuya kwe-14 ubudala. Sifike ebhomeni kubi kakhulu kulo. Xa ungaphakathi ubona ngaphandle akukho nto ithi usendlini njengoko kulindelekile. Eyona nto ebuhlungu sifumana abantwana abaneminyaka elula kakhulu. Abazali bathi bawohlulakala kulawula abantwana babo kuba ootata babo abekho. Badlula kwezinto sibaxelela zona futhi selumxelela umntana into yoba when it comes usiye ebhomeni under age mntanam iyenzeka into yoba ingxaki ungabi kwekwe ungabi nguye umfana ube yinto nje elimeleyo but abantwana bethu badlule kuloo nto. Ingxaki iphuthi uzawubhulishwa ngaba baphumileyo pha ndithi mntanam abanikwa ngamandla amatsha ubabethe nyani ndiyamazi ke uyalo wathi mama ngoDisemba ndikhathele kukulwa oko bendisilwa ukusukela ngoJulayi ndisilwelwa lento ba kuthiwa ndithukwa kusithiwa ndiyinkwenkwe ngabantwana abangaphansi kum nabalingana nam. Ukwenziwa ishishini kweli siko kuchazwa njeyona ngxaki inkulu. Sizawuphanda nzulu nento yokokuba mhlambi kutheni lento abantu ababengafikeleli kwiminyaka yokokuba babe bakweli siko kodwa sibona into yokokuba kutsiba bona kuqala befuna kwenza olisiko bengafiki kwiminyaka esicinga into yokokuba balungele into yokokuba babe kulo. Okay waphuma ecaleni Inkululeko Nyembezi wendaba ze-SABC ePort St Johns. Abaqhubi bezithuthi zabucala abaphansi kwenkampani ye-e-hailing i-Uber abasebenzi namhlanje eRhawutini bangene kugwayimbo ukusuka kwiofisi zale nkampani eKrumerville basingisa kwindlunkulu wayeParktown bakhalazela imibeliqela equka isixamali se-45% abathi sithathwa yile nkampani kwingeniso yabo kwaye bathi abasakwazi nokuziphilisa. Abaqhubi be-Uber bathi badikwe yeyokosa kungakwazi ukuziphilisa babe bebila besoma mihla le bechitha iyure ezininzi besezindleleni nanjengoko befuna ukubuya nengeniso ethe xaxe. Kodwa ababaqhubi bathi umsebenzi wabo uwela phantsi ngenxa yesixa esiphezulu esithathwa yile nkampani kwingeniso yabo. Bathi bazamile ukuthetha nabaphathi bale nkampani kodwa inzame zabo ziwe phantsi nanjengoko betyhola ngelithi i-Uber ithatha i-45% yonke kwingeniso abayenzayo. What we are crying for is the price. We are crying for commissions. Uber is taking a lot of the money from the riders, and then when it comes to us they give us a less money, which when we check Uber is taking 45 to 50% commission. So that's the only thing that we the drivers we are crying for. We're not crying for a lot of things from Uber. We are saying they must decrease their commission to 25% or even lower to 15% because they are making our life to be miserable. We can't support our children. We can't do anything. When I started Uber, I didn't have my own car. I was renting a car from somebody. And then I managed to go to the bank and get a car. Because Uber doesn't want any car. They want a certain year model of a car. And they don't take just any car. They take certain types of cars. And we take these cars for roadworthy and inspection every year. And they're only using their car. We pay for that. We do criminal checks every 6 months. We pay for that. But we don't get any coverage from Uber if you are pregnant, if you are sick or anything. As a single parent, we are always on the road. We are always working, but we're not making enough. The 12 hours that Uber is giving us, I can even spend 18 hours on the road. I don't have time for my family. As we speak now, I don't even have a partner. Bakwatyhola ngelithi indleko zokusebenzela le nkampani zixhomile kakhulu ngenxa yohlobo lwezithuthi ezivumeleke ukuba zisebenze phantsi kwale nkampani. Kungoku nje abaqhubi be
bakwa-Uber bafuna le nkampani yehlise imali ethathwa ile nkampani kwingeniso yabo yehle ku-45% ibe phakathi kwe-15% ne-25% ukuze bakwazi ukuziphilisa. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo xa sihlabela mgama. I-ANC isithethelela isigqibo sikamongameli Cyril Ramaphosa sokuseka ikomishoni yomthetho yokuphanda izityholo ezikhoyo kumaqumrhu ezomthetho. Unobhala jikelele uFikile Mbalula uthi umqhwabela izandla ukaRamaphosa ngokuthatha inyathelo elikhawulezileyo kwizityholo eziziswe phambili ngumkomishinala wezesipolisa kwiphondo iKwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Umbutho we-ANC uthi uyasixhasa isigqibo sikamongameli uCyril Ramaphosa sokuseka ikomishoni yophando lwezityholo ezize nomkomishinala wezesipolisa kwiphondo iKwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Establishment of a judicial commission of inquiry is an act of leadership that demonstrates an unwavering commitment to constitutional democracy, accountability, and the principle that no individual, regardless of their position, is above the law. Ngethuba ethetha nesizwe umongameli uRamaphosa uye wabhengeza ukushenxiswa komphathiswa wezesipolisa uSenzo Mchunu ukuze uphando lwekomishoni luqhube ngaphandle kokuphazanyiswa. Umbalula uthi oku kubonakalisa ubuzaza bezityholo ezize nomkhwanazi. To place Minister of Police Comrade Senzo Mchunu on a leave of absence is equally commendable. It is a proactive and considered measure taken in the interest of ensuring that due process is not compromised. Importantly, this decision does not imply guilt or prejudgment. It is a step that preserves the integrity of both the executive and the investigation itself. Umbalula wongeza ngelithi isigqibo sikamongameli sesona silungileyo okwangoku kulomba. Commissions serve this very function. They provide an independent and credible basis for legal, disciplinary, and institutional action. Calls for immediate arrests or prosecutions without this process reflect a disregard for constitutionalism and due process. Isamisiwe inhlanganiso yesigaba esiphezulu solawulo se-ANC nebizokuchopha kule veki eliqela liza kubamba ingqungquthela yenkokheli zemibutho yokulwa ingcinezelo kwiveki ezayo. Abahlali bengingqi esandula ukwakhiwa iValala Park eKapa baphila ngaphandle kombane kwaye seliminyaka emibini ngoku. Le ngingqi yenye yendawo ezitsha ezakhiwe sisixeko saseKapa esathi samiswa kuba iqela lemigewu linyanzelisa ukuba lihlawulwe imali kwinto ekuthiwa intlawulo yokhuseleko. Uninzi lwamaphulo lwakhiwo lwezindlu athwembende zizenzo zobundladiya ukunyanzelisa inhlawulo ngamaqela ogebengo olucetyiweyo ze koyikiswe nabasebenzi. La maqela emigewu aye agrogrise ngodushe nokufa ukuba awahlawulwa mali abathi yeyokhuseleko ze ke oko kubangela ulibaziseko lolwakhiwo. Iphulo laseValala Park lelinye lawalibazisekayo ngenxa yozontshukumo. When I moved in here, I had a lot of electric appliances. But everything is just standing here because I can't use it because there's no electricity. Abahlali bathi funeka bayolala xa kutshona ilanga. We fed up of the city making empty promises to us, and we go sleep early at night. It's dark, it's cold. Our children, it's winter, they eat more, and we don't know what to do anymore. Abasemagunyeni kumasipala bathi basalungisa umonakalo obangelwe lulawulo lwangaphambili. The City of Cape Town is aware of concerns around electricity access at the Valala Park housing projects, which is deeply intertwined with mismanagement through the construction mafia. Since my appointment, this has been a top priority in which we have been able to rectify the wrongdoings of the previous administration. Izityholo zobuqhetseba zethenda yokwakha eqikelelwa ku-1 billion rand ngako wayesakuba lilungu lesigqeba sikamasipala uMalus Boy otyholwa ngokuba inkokheli yeqela lemigewu uRalph Stanfield nenkosikazi yakhe uNicole Johnson nabanye abangama-20 zirhoxisiwe kwethutyana ngumbuso ngoMeyi ngexa besaqhuba uphando.
Thandiswa Mawu, iindaba ze-SABC eKapa. Ababesakuba zintatheli ze-SABC eMpumalanga baqhubela izandla eliziko ngokuqhubeka nokuba lijelo lendaba eliqaqambileyo. Baphefumule ngamava wabo ahlukeneyo njengentatheli nangeenguqu zeliziko emva kweminyaka ngama-75. Ebonisa izakhono zakhe zobuxhakaxhaka bekhompyutha owayesakuba intatheli yelijelo neminyaka engama-87 uAnthony Sibambo uvakalise ngelithi wayifunda kweliziko le-SABC Computer. Baqala ngokuwabhala ngesandla amanqaku de kwafika ixesha lobuchwepheshe. OkaSibambo wathabatha umhlala-phantsi ngo-2001 emva kweminyaka eli-19. Ukhankanye inguqu eqaqambileyo kwijelo lendaba ze-SABC ekuqenqgelekeni kweminyaka. Ekuqaleni besibhala ngetandla indzaba uma sithi kholekile sibe siniketa lomunye umama beka type tona abese uthumela ke ePitoli. Kananjalo uJonathan Lungu nowaqala njengentatheli ezengobuso elizweni ze wanyuka amanqanaba ahlukeneyo. Sivakele izingqi zakhe eMozambique naseSwatini njengentatheli. Kambe ke ubebubuso beliziko efunda indaba wabalilizwi nakwiinkqubo-ndaba ezahlukeneyo. Ulishiye elijelo leendaba ze-SABC engumhleli wephondo laseMpumalanga. Lo kaLungu libabaze njengelisemanqwanqweni iziko le-SABC ngokuba ngumlomo othembakeleyo nangokuthi qolo ukunika intatheli ezisaze ngobuso elizweni amathuba. 25 years of service at the SABC was an opportunity for me as a young journalist coming to the SABC in 1995. And since then, up until I left the SABC, there's a lot that happened. Lo gama kwakungekacanzibe ukutsho ngoMeyi wonyaka ka-1950 xa iziko le-SABC laliqala ngqa ukusungula iinkonzo zejelo leendaba kunomathotholo iSpringbok Radio. Qonga elo lithe kamva laqhama landa ukubalisa intaphane yamabali. Ukanti ke kukwagxininiswe inkuthazo yokuthi phambili kumagosa azinikeleyo kwinjongo yeliziko nanjengoko ama-Afrika nesizwe seli sithembele kwilizwi elingenamkhethe nelizimeleyo le-SABC. Nanjengokuxhwilwa ze kuthinjwe abantu kuqatsele eMzantsi Afrika, inkqubo ephandanzulu i-cutting edge kuphathela isiqendu esikhethekileyo sokunyamalala kosomashishini okwangumfama. Okukunyamalala kwayanyaniswa noVusumuzi Khet Matlala. Ungaphoswa ile nkqubo ngeyesithoba ngokuhlwanje. I'm dying here. Please, I need this money to save my life. I can't die like this. I'm begging you, my love. I get messages that Jerry's best friend, Kat Vusi Matlala, is the one who's involved. Sibulela mawethu ngokusibeleka indlebe senikhumbuza ezangomso ziza noxa bethu ngesizulu. Kamnandi mawethu. Mawahlanga namaFilipu Milanga basehamba vumani njengenonkanyezi ndinirhabulise iqikelelo lwemozulu yangokuhlanje. Xa sijonga ke imvula nomoya ngokuhla kuyaphawuleka mbukeli into yokubana noko lithe lathi rhwelele ngamafu kwiindawo ezininzi ngokuhla mbukeli napha kaloku kwiindawo ezikumbindi phaa kontshona koloni. Xa sawuthi sijonge ngomsi into yokubana imozulu ime kanjani kuyaqapheleka mbukeli into yokubana ngenjiqukuqa ingqele qhaqhazelisa amazinyo isiza nomsingo moya abandayo ke mbukeli phaa kwindawo ezikontshona koloni ikhatshwa ziimvula ezingephi zika 30%. Kanti ke mbukeli kuyaqaphela
kuqheleka nezibhaxu zenkungu esathi sisifumaneka lokhu pha kwindawo ezikumantla koGqeberha ziqinile ziqonde ngqo ziye pha komazweni kube khona ke mbukeli nemvila engephi kaloku pha kwindawo eziko Mount Frere koQumbu koTsolo komthatha xa sawuthi sijonge ke mbukeli amaqondo obushushu aphansi ngokuhlwa pha kwindawo kaloku eziko Phalaburwa kuyaphawuleka mbukeli into yokubana nguye u11 degrees kanti ke mbukeli bambonwe ngamanqaku nayo iMusina. Sijonge ke kaloku phako lusikisiki komantlaneni eWoodhouse ecofa imvaba omchopholo lwengcobo engcele kuTsolo napha kwaqalashe phako King Williamstown yabonakala mbukela into yokubana noko amaqondo obushushu aphansi ngaso isithoba kanti phako ngqeleni eBholotwa kwagadwa nedutywa engqele location emthatha mbukeli napha kaloku komkhambeni phakathi emacwerheni napha edutywa omsintsane kwanikwe eBizani khona mbukeli nakhona lithande laphola laba nguye u8 degrees manje pha kwindaba ezixananazileyo ngo2 degrees koDR nakhona mbukeli lisisibini eCalvin yakubanda kakhulu ngaye u-1 kanti ke ngomso noko lityhilile pha koCalvin yangu16 degrees asawuthi singene ke mbukeli pha kongqeleni singene naphana kaloku mbukeli koMaluti eMatatiyela singayilibalanga ikwabhaca eMandileni kananjalo ke mbukeli nelusikisiki pha eluzipho nexhorha ekasa khona mbukeli thande noko laba 12 lapha koDR mbukeli ibe nguye u18 degrees ndisatsho ndithi maziqhuma inqawe emaxhakweni ichosiwe.